Lekin ARSA ye honíkkoré bola zuri no goré de yíanolla buli kúciye kúciye ARSA mazé no gole. Tóile añárattú zodi aijja 1 lak 2 lak zodi Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumor fous táito kiyólla, Moge militeri añáráre endilla bile bile gorí no faittó sang sang. Aijja zór baricar ottór mazé uddá gór duar féliyaré, eé? Hoçé zuñir sáti, hoçé ki bizi bizi, duñri duñri gudá fara forer, hál fara forer, zórore biza, gudá zaffurai biza, hál zaffurai biza, hó biza ór onora. Ludújja, fudújja biza kúrat dóli zor goi. Toi héntu bizi furi duñri dañri ammotto házoinna mikká gorí górot aite aite noóile gór no táke, gór tákile góror bútore ze kessú accíl iín no táke, soilfan no táke, dargúa dara no táke, kurá añc no táke, beggún lutfat. Te endilla ói zar goi. Aijjó ahól gorí no faribó de ki, nizor gór duaroré, nizor zaga zobinoré, nizor sái sompottire, mosóit modarasare, nizor bái boinoré, koumoré, zatoré basaibólla buli lami zagói na, jihadolla. Añárattú ki jihador guruf ki noya gorí bana foredde né? Noya gorí bana foredde noó to. Aijja tokoriban 8 bosór dóri añárattú de asé Arkanor zobinor mazé larái gorédde, héndilla fous ókkol asé moujutor mazé, oujutor mazé. ARSA jomat ziba. Ruáingar fuain no ni? Forók ki asé? Zaiyaré mili zogói, tuáñti miliyaré ham gorógoi, no zanódde óile cíkogói. Tuáñrattú ustad uddá asé. Aró ki? Aró kiyór homi asé dé? Ela ARSAre tuáñra naforot adde inca gorí gorí ARSAr fúañti ham no goródde óile, ga ga bói táile basi no faródde óile, Moge dume tuáñrare lussán gorér. Tuáñrare ar zontú hoó foribó né, ahól nái dé né? Énken añárar koum endilla ken, endilla ken obus. Tuáñra zodi lak 2 lak, lak 2 lak manúic Arkanor zobinor mazé larái goríbolla toiyar óiyaré zodi fotó bidiyó sáte añárar zodi fura koumoré bidecót asé de ítarar zodi eén hoódde óile, añára Arkanor mazé, Arkanor zobinor mazé larái goríyum, mariyum, moriyum, Arkanoré azad goijjúm. Añáralla zedún hóros biros asé, iín beggún tuáñra do, tuáñrattú zimma lowa foribó. Tuáñra zodi zimma loiyó de óile, añára za bozza beggún mujahidin ói zaiyum buli larái goríyum raite dine. Hoó na? Hone nodibó? Hone nodibó? Tuáñrar ettefak dekí, tuáñrar ham dekí, tuáñrar hotá dekí aré hone nodibó de asé, beggúne dibó to, baáror dec ókkolottún. Toi ya honikka larái goríya nái, ya fúde koum fúdun sáhan nahár ói zagói, híinor fotó bidiyó hodún lidar ókkole failé besi besi thiañ hamar tará. Moródde tuáñra, duppódde tuáñra, tuáñrare besi aré de asé hodún manúic fucá ola ói zargói, soli zargói, ziín lidar buli hoó Ruáingga koumor. Hondilla asani torika tuáñra ítarar fucá hamaibólla moka gorí dór. Tuáñralla tará ki gorédde asé? Lidar tuáñralla ki gorédde asé? Kessú gorí faredde nái. Ekmatro gorí faribó de larái goríya jomate. ARSA toón zibe. Onora añára beggún ek fúañti zodi larái goríbolla tíaidde óile, añárattú foriyar modot no laibó, añárar foriyaiye honó decé añárar modot no goríbo, honó ekkán bolo no dibó, añárar kessú ekkán gorédde nái. Añárar tamacáre fura duniyaiye dekédde, añárar lorai lorai bile bile mareddin fura duniyaiye tamacá saádde. Abas tulédde nái, matedde nái, kessú gorédde nái. Héndilla kessú goitté buli añára sailé, male samane de asé Arkanor zobinot tuáñrar decót tuáñra larái gorí, tuáñrar decót tuáñra loén goiyaré, añára sailé mal samane diba itté honó ekkán musolman decé. OIC, FOIC, 57 decé sailé diba itté, bilkúl no diba, ek golac faní uddá no dibo. Mapparar mazé lussán óibo, lussán goríbo, militeri yáto Ruáingar tonzime, héen tháariyóre ítara Mapparat honódin guli no fúça Mog bagi ókkole. Zaiyaré guli fúça de hoçé, Ruáingar farat zaiyaré zaga loiyaré, kaba loi tíyaiyaré, guli héntu fúça, híyan mazé lari degói, toi untú militeri maillé Ruáingar farat, Mog bagi yó zedún guli mara forer, borátiyar mara forer, beggún Ruáinga farat, tóile lutfat ói zargói de, lussán ói zargói de Ruáinga. Ze kessú sái sompotti lussán ói zaibo de Ruáinga, Ruáingattún, jan mal hótara óde Ruáingattún. Tóile añáráre beci feláin liyar de asé Mog ókkole, Mog bagi ókkole hótom gorédde. Añárattú yó buzá foittó de ki Ruáinga koumor átiyaror parti óiti, Ruáinga militeri óiti, oinno militeri óiti, beggún loi uddá de asé hotá hoiyaré. Moppara ókkol zali di féla foittó. Moppara ókkolor mazé mara foittó. Zeén niki Ruáingar farar mazé aiyóre Mog bagiye larái goré, zeén niki Ruáingalla kessú no táke, mane Ruáingar sái sompotti, jan mal fúdda lussán ói zagói, mane héndilla ham ókkol Moge gorér. Añárattú yó de asé torikaré bodoliyaré Moppara ókkolot mara foittó. Ruáinga militeri yó asé, ARSA sáti báin ó asé, yar baade militeri yó de Ruáingar bol loiyaré larái gorédde. Militeri ga ga larái gorí no farer Arkanot. Militeri basibólla buli Ruáingar átot loi, Ruáingar bol loiyaré militeri etodin táki faijjé de. Tóile e militerire Ziíne Bormá hotá zane de manúic asé, Ruáingga militeri asé, Ruáingga militerittu hoón accíl de, Bormá militeri Mog ókkole, Mog bagi ókkole zaiyóre añára Ruáingga farar mazé larái goré. Tóile de asé añára Ruáinggar jan, mal, hár kessú beggún de asé lussán ói zagói. Héndilla lussán óibolla hítara hé torika loiyóre añára Ruáinggar farat zaiyóre larái goré de. Yá yó añára Mog farar mazé mariyúm. Héndilla Mog farar mazé mariyúm héngori yáre de asé. Militeri loi fúdde mari ar jet pilin loi faro, tolottú faro, mari Mog fara beggún bicái di félo, furai di félo. Sudanir Mog hoçé zagói sai, Mogor bolbola ar táibo né, Moge ar bol gorí faribó né, yá tarár fararé lussán nogoré, tarár koumoré lussán nogoré, tarár koumó basi táke, farayó basi táke, étolla taráttu lussán noódde étolla, tará hámica torika ziyán loiyóre Ruáinggaré lussán goríbolla plan goijjé, yíanor mazé kamiyab ó. Ruáinggar fara, gór beggún lussán gorí féle. Onoráttu yó buzíyaré, torika yíanoré de asé uldá gorí bodoliyaré de asé añáráttu yó Mog fara ókkol lussán gorá foribó, engori goittó bóli kiyólla Moge ar bol gorí nofaitto. Yá Mogottu soil notáile Mog farattú aní fare, hái loiyaré fet bóri gaaré doró gorí Ruáinggar farat zai larái gorí fare. Ruáinggar iín fúdda de asé hári fúri loi zaiyaré tará hái ódde Ruáinggaré mare de. Toi Ruáinggattún hátkana táa de iín fúdda beggún tará loi zagói. Onoráttu yó endilla gorá foittó de ki, Mogor yó héndilla betita gorí féla foittó gór duar sára. Bile bile gorí félo Mogor yó, mari seder beder leder feder gorí félo. Toi ena Moge buzí faittó de ki, etodin nathok añára ferok bazi ziín Ruáinggaré loi goijjílam, añára tal de asé Ruáinggaye dóri faijjé ela, Ruáinggaye añárar Mog fara yó noraibó. Yá to militeri yó añárar Mog fara noraibó. Héngori toi buzí faitó, ahol óito, tarár bol norom ói aitó. Endilla gorí de asé Ruáingga koum. Untú doóintu Andang Kulung asé de hén tulóti, zodi Merulla asé de hén tulóti sáf gorí gorí aitó Mog fara ekkán ekkán dóri dóri. Há héyaré aitó bóli. Etodine Mog fara honó mikká notáito, zeén niki añárar Ruáinggar fara zedún borbad di félaiyé, Bangladecór uzu de asé 12-13 lak manúic fargai di félaiyé, zaga hín, fara hín beggún háli gorí félaiyé. Yá yó añárattún Mog fara ziín asé híinoré beggún mari aró hótom gorí de háli gorí féla foittó, dúa gorí féla foittó. Tóile Mogor bol homi aitó de yá Mog fara tágonor zoriya. Mogor moóni Moge Mog ókkolóre Mog bagiré báran di de, honó kessú zu za gorí de notáadde óile, ar kessú tará dhahaiti gorí liyane Mog bagiye Ruáinggar farattún eén teén gorí tarár fet netti bóra. Tarár feçot mazé búk aitó node, tarár feçottú hom óito node. Hodúne randí der ar hodúne barí der, entú hár, untú lor, untú hár larái gorér, tóile tarár gaa doró táke. Ruáinggattú húdun átiyaror tonzim asé de, ARSA asé de, ítararé hotó bát randi dibolla de añárar Ruáingga koumor manúic toiyar nái. No añárar Ruáingga koumor maa bóin toiyar nái, no honó de asé maincé de asé saiyóre añárar ARSAr bát óile randi diyum boi. Héen óile, héen hoi faitto, héen goiyaré honikka noza. E besara ainde ek din háiyaré fañs din nahái larái goré de. Uaicca háli feçor mazé. Húde ARSAttú niki duk fa foredde, húde Ruáingga tonzim híbattú niki duk fa foredde, hána lona loi. Aró manúic nái, añárar decór mazé edún manúic táke baade, tarár feçor hóbor, tarár rotor hóbor, tarár lá faní laibo né bát laibo, iín entezam ókkol gorí dito bóli, taráttu duk fa nofoitto. Yá besara ainde hoótte cúkkubare bát há de, aidde ói cúkkubare bátolla óp há de. Héndilla óigiyoi tal. Ek lombor hána loi ze maincé doró táke, bol cókti táke, laráir modé duñriyó fare, mariyó fare, bol táke. Foilla de asé dhángori uçí tíaiyó fare. Yá hoóñtte besara ainde ek ottó bát há de, fañs só din ek kulattá larái goré, tóile foilla uçíbolla bol notáke. Toh fude añárar koumor átiyaror fathi asé de, iínoré de asé, decót asé de manúic iíne uddá de asé, ekkená gorí báte faniye uddá bol node. Tóile añárar hondilla de asé, hondilla durgoti onorá báfi só. Ziín Mog ókkol asé, Mog ókkole, Mog bagi ókkole honó ekkán zagat zaiyóre larái gorédde óile, uçé Mog farar mazé moóni Moge bát randá cúru gorí de. Ar hudún Moge, Mog bagilé uddá fúañti biyaiyór báre kúñçaiyé bát aní diyoré itaráre zagói. Baade há háiyaré larái gorédde óre Ruáinggar farat. Ruáingga maré de beggún. Tóile Ruáinggare de kuare de asé gór duar sára háli gorí felaibólla saádde, kuare hótom goríbolla saádde Moge. Yián kálla aijjó añára tal dóri nofarí, tarár de asé giya buzí nofarí añára. Buzí faron sá, añára de duré táki ar zeddúr buzír, Arkanor bútore asé de, deké de hámica, itará buzí nofaré. Ítara buzí farí baade yó hodún maincé Mog bagiré saádde de asé. Mog bagi farat zaiyaré de asé hoóde, tuáñrar ARSAre bát nodiyó, faní nodiyó, taráre modot nogoijjó, tará zodi aiccé de óile añáráre hóbor hoiyó. Éngorí gorí de asé Ruáingga koumoré yó tabbe bana félaiye adde Mogor uzu gorí félaiye. Ar Ruáingga koum ziín niki Mogor hotá fúni, Mogoré biccác gorí, Mogor uzu ói zagói. Híte buzí faijjé né? Taráre ki Moge basai rakíbo de? Taráre honódin Moge basai rakíbo ná Arkanor mazé? Ruáingattú zodi átiyaror fathi no tákde óile cókticali, honó Ruáingare Arkanor mazé basai no rakíbo. Arkanor mazé Moge. Moge ziyán sar yían Moge kamiyabi hásil goríbolla saádde ki, Ruáingare uddá Mogor uzu gorí félaibolla age, Mogor bol doro goríbolla. Hétolla hoóidde de asé Ruáingattún nizor koumoré na sát modot bol diyaré, Ruáinga koumor átiyaror fathir fúañti maiyafuain morotfuain beggún ek cámil óiyaré, fúañti tíaiyaré larái gorí nizor átor modé bol raká foribó. Yían no buzé dile añárar koume. Tor fara ókkol sák gorí doncí felaiyé, lutfat gorí, furai di sái gorí felaiyé, sái sombotti, goru, sól, kura, sák gorí Moge loi giyé, dan, soil beggún loi giyé. Yar baade hodún manúic mari felaiyé, hodún manúic de asé gór duar sára gorí felaiyé de onora hoi faro. Mog bagi hoódde ki Busidongoré ekkuar de asé añára kobza gorí felaiyí, héen hoi fúnai diyé. Te Busidongor mazé larái goijjé de Mog bagi ín ya hoçé hoi faro né? Zaf furaiyóre Mondu moza aigiyé, hóde Monduré kobza goríyum. Busidong hóde already hóde añárar átor moza aigiyé goi, añára kobza gorí felaiyí. Hóde ya Mondu ganoré luwa forer. Mondu moza aigiyé, zaf mari Mog bagi beggún. Ya beggún larái soledde Mondu moze. Tará saádde ki Busidongor dóilla héndilla borbadi goríbolla, borbad goríbolla Busidongor goijjé mane Monduré borbad goríbolla, zaf mari Mog bagi beggún de asé hon Mondu moza aiyóre larái gorér. Yar baade Busidongor moze Mog bagi no morileyó, cóte cót, ho cót moijjé honó hísab nai, Mondu moza aiyóre moredde Mog bagi ódin. Mondu moze hon larái zobordos sokto de asé, mukabela raite dine solat asé. 24 góntattú 24 gónta, 24 hour de asé héndilla solat asé. Hétolla Mog bagi ókkol Mondu moza aigiyóre bicí mara háiye. Kiyólla hoitó sailé, Mondu moze asé age dóri militeri yó tura Mondu moze bicí asé, yar baade Ruáingar átiyaror bol zibá asé, íba yó Mondu moze asé de hétolla bóli. Yar baade kessú kessú fúnidde RSO yó kessú aiyóre militeri loi miyaiyóre larái gorér hoór. Yíanolla bóli de asé Mondu moze larái goróiya bicí óiye. Toi Mog bagi aiyóre de asé, héddur de asé thibi no fare, mara hár aiyé, mara hár, kintu át asé. Itará Mog bagi lesa ibá bicí duré. Untú de asé Polowa cóorot tulti, cóor tolóti, kemani zedún nikki de asé Arkanor bútore eriya ókkol asé. Beggúnlattú lesa didi hoçé goli aiyér, beggún Mondu moza aiyér larái gorér ai. Kintu mara hár de beggún Mondu moza aiyér mara hár. Ziíne niki oinno oinno zagar moze larái goríyaré kamiyab óiye, héndilla fargu ókkol, Mog bagi ókkol aiyaré, de asé Mondu moze mara házar goi de asé. Hín hár otto moze ek kuthilla honó bol no sole, Mog bagi ek zagar moze larái gorí kamiyab óiye bóli, hár zagar moze, fottí ek zagar moze kamiyab óibo héen thaijje. Lekin Mondu hoóde yíanoré Ruáinga yó eri no dibó, Mondu hoóde yían Ruáingattú zargói de óile guñça Arkan zargói fán. Hétolla zeddúr foran diyaré, lou diyaré kéla foré Ruáingar fuaindin, Ruáingar nojuwane. Ei Mondu moze kéladde Mog bagir loi. Hétolla bóli Mog bagi yó de asé foran loiyaré bicí honó fíl zai no farér. Ó hotá uán dua, fíl zai no faillé Mog bagi no kalla fura ar héen goittó saádde táibo kessú báinde. Mog bagi hoóde íba bana Arkanor Mog bóli no, Bangladecór Bandurbonor Mog óiti, Indiyar Mog, Nepalor Mog, Sri Lankar Mog, Arkanor Mog, beggún Mog, beggún uggúa óigiyé de hétolla Mog bicí óigiyé. Mog bagi bicí óigiyé de hétolla, ze honó zagar moze ítara bicí bicí mara hádde óileyó, dhoraiyaré fissá no zagói. Aró mara háibolla zage híanot aát táke, aát táke, lesá didi aát táke. Zetó mara háibo etó aiyíyo. Añárattú híyan moze 100 200 mara hái giyé goi, hóde ikká ar no zaiyé na, dui ek din ziraiyé na, héen no Mog hoóde íba. Endilla amana de, endilla uzan baade, mara háileyó, fiça háileyó, híyot aái moittó aibó, toó fissá no zadde. Hétolla bóli larái no furar, foittó din solat asé de. Onora buzí faijjó né? Te hétolla de asé añárattú e thaimor moze aññí dekídde, Arkanor moze larái gorí faredde héndilla Ruáingar fuain bicí asé, fottí góre góre, Moge lorailé bile bile duñri zane, zaiyóre de asé ARSAr fúañti átiyar dóri no zane, yían goittó no saá. Bangladecór kemor moze yó uggúa sur dóijje bóle, sur lorar bóle, héen goillé sur íbaré loraitó kem thiya beggún neele. Hétunot dahá za de cóta cóti házar házar fuain ókkol. Maincé 12 lak, 13 lak hoódde, héçe 40 lak óibo manúic ekku fúañti duñre de. Toi híin beggúne sailé larái gorí faittó. Híine yó uçé Arkanor moze larái goittó no zar. Arkanor moze asé de híinoré de asé Mogor dumor adár di, ítara hoódde de asé Bangladecór kemot aiccé de, ítara hoódde ki, añára agottú de aiccí hoóde gom óiye, foran nam baiccé. Toi tuáñra na agottú de aiccó, foran nam baiccé, Arkanot táki de ítaralla tuáñra ki sinta bábona goijjó? Híin óde tuáñrar gom, tuáñrar koum, tuáñrar báiyain, tuáñrar zat. Tarálla fet furani, dorot, ek fúça uddá tuáñrar dilor mazé asé né? Tarálla dua goró né? Tarálla báfa sinta goródde asé né? Tuáñra ze zulúm háiyo, héttun aró dhabol zulúm uitará hár. Tuáñra zendilla zulúm hái duk faiyó, duk híyanoré dorot ek kuçilla buzíyar uitarálla tuáñra kessú ekkán goró, báfa sinta goró. Añárar koumor zodi Mogé dume zodi zulúm gorédde óile añára eçé kemot boói no táikkum. Añára aiyóre de asé Mogor loi larái goríyum, añárar koum ar uggúa uddá luksán no fán. Héndilla hóbor dali do, uñciyari do, sanapra goró, ya demonstration goró, kessú nái, nizam. Bangladecór kemot asé de ín héçe nizam. Arkanor mazé asé de ín bili bili duñrer. Larái gorér, ya raite dine larái gorér, Ruáingar fuain bátor loon no far. Háire afsús, Ruáinga koum ettefak no tákanor zoriya beggúlla ocánti. Guñça zeçé asé duniya agagura ocánti. Yíanor cánti ainto mone hoódde óile ettefak óiyaré dola bandí za foribó. Ruáinga zeçé asé beggúnottú uggúa fiáñraiyé, hóri fiáñrar bahár mazé, hóri fiáñraiyé gasór dhéilor mazé bahá bandé de uggúa tunga bandiyaré. Uggúa uddá zóri fori no zagói, uggúa théngot ar uggúa théng berai di táke, toó hol hái hái táke, uggúa zóri fori no zagói. Yá añárattú endilla bunda bandí táitam, ek mocora, ettefak óiyaré de asé añárattú ki gorá foribó de yíanoré zodi ek hotár uore gorí zaitam bóli, Mogor bafe uddá faribó né Ruáingar loi? Yían kiyólla añára no gorí? Allah taala Ruáinga koumoré de asé ettefakor rasta dóriyaré de asé ettefakor rosid dóribolla toufik douk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.